držati kameru mirno. Jer tu su rupe. Ne gleda okolo, nego gleda okolo. Dobro izgleda s ovim novim felgama, a? Ki? Ova. Ša? Klaudijova? Ovdje. Da. Koliko je za jedno? Snimaj mene kako vozim. Snimaj napred. Probaj snimi tu retrovizor, da se vidi ovdje iza. Vidiš, tu su plodine. Ajde, ne križe, ne snimaj Škot, nego snimaj cestu. Kamo gremo? Poreč. Ča da snimam do Poreča? Ma da, neće stigati.